Hallöchen Popöchen! So, da wär. Okay. Wann s net dono den mega den Hals wéi hues, dann ass et näischt. Sou ass et. Wat gëtt dann hei bemol de Gang méi breet? Wat hunn ech mer dann dobäi geduecht? Oh, dann ass et doch sou. An du muss doch eng Big Daddy am, am Gank äh, begéinen. Hm, ja, So unbedingt. gesäit grad e bëssen aus. Wow. Bioshock nach eng Kéier spillen, dat wier et. Ech hunn déi scho sou oft duerchgespillt. Ech weess Ja, net, déi ob ech kann nach een eng awer Kéier. och ëmmer erëm duerchspillen. Ech hunn den zwee zum Beispill ni, ni äh, wäit gespillt. Deen hat mer och ganz gutt gefall. Do spills du jo Big Daddy. Jo. Net nëmmen. Ja. Oder? Ass dat net esou e bësse wéi, wéi d'Rüstung bei, bei Fallout, dass de kanns ausdinn? Nee, du spills en, spills en normale Big Daddy. Okay. Big Daddy, Teddy. Teddy Daddy. So. So, meine Damen und Herren, lo kënnt hei. So. Mhm. Sind 1, 2, 3. Hei machen wir just nach dat do. Ähm, an dann Jo, pflanze mer hei uewen nach e bëssen eppes un. Hanne maache mer d'Trap nach fäerdeg an da géing ech soen, si mer gutt hei. Ah, et gouf esouguer tatsächlech gutt Iesse beim Mich. Ech si lo grad live, ha. Jo, ech hunn näischt Béises gesot. Mä iert elo hei, jo, jo, ech wëll trotzdem, weess de, iert elo iergendeppes iergendwou gesot Nee, nee, gëtt, wou ee seet. d'Iesse war echt gutt. Vum, vum Niesen. Vum Liam Neeson. Ja. Jo, Tina, esou muss d'Reaktioun sinn. Wow. Déi war genau richteg, déi Reaktioun. Also et gëtt eng Angscht virun Strukturen ënner Waasser. Okay. Jo. E bëssen eekleg fannen ech dat och ëmmer, wann s de elo zum Beispill esou e Gerüst ënner Waasser stoen hues. Ech fannen dat e bëssen eekleg. Da wier jo tauche goe genau dat Richtegt fir dech. Jo. Wisou? Ech wee, dat ass komesch, ech weess et net. Déi ass bei mir awer net ganz, ganz vill ausgeprägt. Also do ginn et Leit, ähm. Déi mussen da katzen. Oh, eppes ënner Waasser! Ah nee, komm, dat do huelen ech erëm ewech, dat do gëtt ze breet. Ech maan dat do direkt aus Holz. Okay. Ech weess awer net, Sub, Sub Dingens, iergendeppes Phobie. Sub Dingens Phobie. Sou. So, ierwe misst d'Waasser och elo erëm I'm gutt under sinn. the water. Please help me. Ah jo, hei muss Wann déi ech Trap elo nach gemaach soen, dass bei mär scho rëm ee rausgaangen ass. Nee, hal op! Sérieux? Ich brauche jetzt eine Steintreppe. Eine Steintreppe. Oh Mann, Mann, Mann. So, sehr gut, sehr gut. Esouguer Iesse vu gëschter matgeholl. Dat ass och gutt. Annerhallef Stonn dohinner goen, awer Haaptsaach ech huelen, ech däerf mer Iesse mathuelen. Oder ech huele mer Iesse mat. Jo, kann ee jo maachen. Jo. Kann man machen, wa? Muss och keen wechgeheien. Sou nämlech. Am under the water. Sou, äh. Please help me. Ja, déi Trap ass elo leider net ganz symmetresch. But. I'm okay with it. I don't give a damn. Holz. Ech und mein Holz. Holzi, Holzi, Holz. Ja. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. E Lidd, hier hunn einfach e Lidd iwwer Holz gesongen. Doch wenn du es verbrennst, dann nicht. Und jetzt mal alle in this wood, ja. Okay, ech kommen lo gläich eng Kéier bei dech kucken. Jo. Ah, Huso. So. Jo, dat ass dach schéin. Ah nee, hei misst ech och nach e bëssen, hei misst och nach e bësse Glowstone dra kommen, oder? Oder gëtt dat ze vill? Nee, dat gëtt ze vill. Bei mär kënnt och Glowstone awer an d'Waasser. Den Tunnel selwer gëtt net beliicht. Ja, dono muss eng Kéier bei mech kucke kommen, well dat do gëtt schonn, jo. Ah, wat? Uh, ah. Setz, Setzling, jo, wat huele mer dann? Mir huelen, Vill Zäit hunn ech hu mer och elo net méi. Birkensetzling, Tro, nee, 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 Akazien. Schwarzeichensetzling, ech mengen den Akazien wëll ech. Sou, lo hu mer et gläich. Lo muss ech just nach kucken, dass ech dat hei ouni, dass ech dat hei waasserfräi kréien. So, meine Damen und Herren. Jo, de Problem ass, dass dee lo net zentral sëtzt. Muss ech kucken, wéi mer Also dat. Glowstone setzen ech och lo net am Creative Mode, dat wier e bësse gefuddelt. Ech hun alles elo voller Glowstone hei geklatscht. Ja nee dat well ech schéin am schéin am Survival. Ech mach déi schéin an den Ether ka siche goen. Jo also kenns mech jo, ech wärt vill mat Glowstone schaffen. Ech wärt mer dann och hei, ech wëll jo dann hei en Haff maachen an da solle sou Lantere mat Glowstone gemaach ginn an Moment ech kommen eng Kéier bei dech kucken. Moment. Ich weiß nicht, ob ich mir dat besser virgestallt hu wéi et ass. Dekoratioun hei, wat hu mer dann hei? Richteg beliicht gesäit dat hei bestëmmt gutt aus. Rote Tulpen. Oh, Orchideeën. E puer Orchideeën. An roude Tulpen. Ein paar roude Tulpen und ein paar Maiglöckchen. Déi waren der Maiglöckchen. So, upp, ja. Wéi kréien ech dann dat Waasser hei eraus? Ech huele mer schnell am Creative Mode lo een Eemer. Eimer. Kanns du en Eemer voll Waasser och huelen, kipps de dir nach derbäi. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. So. Jetzt komm ich. Alter, muss ech lo hei wierklech Eemer fir Eemer hei erausdroen? Wo ass en dann? Ah, do ass en. Dee Lama-Typ hei. Ah, lo ginn ech dat Waasser ënner an d'Glace. Okay, dat heescht, hä, du muss hei ganz erof. Ja. Bass de sécher, dass, okay, dass alles dicht ass? Ja, ja, dat ass alles dicht. Ech muss just, ja, ech hunn halt am Waasser gebaut an war halt Waasser dran. Oh, Merde. Nee! Oh, wat, wat, ech flécken erëm. Wat, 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 wat? Ja, äh, Glas brécht halt schnell. Oh, Mensch. Ja, de Gank ass leider net ganz héich. Awer, äh. Oh, Mann. Da muss ich vläit alles eng Kéier mat Buedem fëllen. Uh, dat wier och eng Méiglechkeet. Oh, dat ass eng Méiglechkeet. Einfach mat Buedem fëllen. An theoretesch, wann s de Buedem herno forthëls. Bréngt net vill dat do, he? Waart, ech fëllen einfach alles mat Buedem hei. Oh Gott, ey. Nee, ech kann da net de ganze Gank mat Buedem fëllen. Schon. Hast du mich schon angebuddelt? Ja. Mach mal just kein Glas. Bitte. Virun allem gesäit een hei ënne guer näischt. Et ass mega däischter hei ënnen. Du muss och dobausse muss de mega vill mat Glowstone schaffen fir dass. Ja ja, ech wollt och just vu bausse Luucht erabréngen, net vu bannen. Mee sinn ech dann ze domm fir deen Eemer ze benotzen? Oh, vun hei, oh, vun hei leeft tatsächlech Waasser eran. Ah. Oh. Dat heescht, gëtt manner Waasser. Okay. Ja, ech sinn och ze domm fir eng Leeder ze benotzen. Gutt, dass ech am Creative sinn. Doch wenn du es sägst, dann nicht. Also ech hab soen, dat äh, bringt nach alles guer net sou vill. Kënnt dach vun iergendwou kënnt dach hei Waasser. Ja, mee dat ass well dat vun uewen erafléisst. Wéi vun uewen erafléisst? Ja, was soll ich soen? Du hues halt de Minecraft Waasser ass jo lo net äh, ja, wéi soll ich soen? Glowstone. Ah, deen heescht op Däitsch net Glowstone. Leucht, Leuchtstein mengen ech. Ja, ah, wéi domm. So. Oh. Du Huso. Wéi kniwwelt hei. Ech? Ass et lo bësse méi hell schonn dobannen? Jo. Dat Waasser Ech ass maan de eraus ganzen hei, ja. Wéi? D'Waasser Ah, ass ma hei ich eraus. weiß. Ech maan de ganzen äh, Buedem aus aus Glowstone lo. So. Oh, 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 oh. Waart lo schon bal souwäit. Ja, lo muss, ja, ja, lo muss man oppassen, well lo kënnt d'Waasser nämlech aus dem Gang. Ja, wann s de herno äh, net op Creative spills, da kriss de d'Glas och net méi sou schnell freckt. Ech hunn och lo kee Glas futti gemaach. Okay. Also, d'Glas geet scho schnell futti, awer lo net wéi. Oh, Merde! So et nach! Ist näischt geschitt, Oh. näischt geschitt. So, puer random Glowstone Bléck hei iwwerall higesat. So, mee lo, äh, okay. Und da gesäit dat hei ënnen aus ënner Waasser wéi äh, Wéi ënner Waasser. Wéi bei Hempels unterm Sofa. Ich war mal unterm Sofa von Dirk Hempel. Eine Menge Krempel und ein Kakerlakentempel. Dat ass ja wierklech, dat ass hart nerveg, ja. Das nervt hart, dat Ding Ja, hier. schéi, schéi bauen ass nerveg bei Minecraft. Dat ass esouguer am Creative nerveg, dat hei. Ja. Wow. Wow! Okay, dat do gefällt mer mam Glowstone hei ze schaffen. Ass och gutt. Du mëss dat wat nerveg ass an mengem Tunnel an ech man schéin Glowstone. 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 Glow Klostein. Glowstone. Äh, Klostein. Lustig. Lo hunn ech eemol op Youtube, währenddeem ech gelies hu, weess Du du, hast sou eng eng Krak, Playlist déi, déi gelauschtert. liicht. Ja. Weess du, sou eng, sou eng, sou eng Villen-Playlist. Ass mäin ganze Youtube voll domat. Dat ass natierlech komesch. Ah, ech mengen ech hunn d'Quell. Wow, wéi dat reflektéiert. Ech mengen et sinn däi Waasser komplett lass ginn. Ah, do gesinn ech déi Krak och. Oh, fuck. Bah, hei stinn e puer manner. Hei si mer jo relativ wäit ewech vun allem. Hei ass nach iergendwou eng Quell. Sou. Hä? Hä? Ha? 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 Oh. Ha? Fuck. Oh! Dat ass am creative sinn, dat hat ech mer gutt wéi gedo elo. So, gär geschitt. Merci. Okay, okay. okay ich muss. So. So. Ja. Kieser Farbstoff. Ja, ech hu leider, ech hu leider, ech mengen, ech hu keng Smaragden, oder? Ech hunn och just een. Dat wëll mer awer elo net cheaten. Nee, nee. So, lo bauen ech d'Holz nach hei of an da kënne mer just nach mam Boot eriwwer. So. Komm mol eng Kéier bei mech geflunn. Ja, ech kommen. An da fannen ech mäin äh, Ënnerwaassergedüs do guer net mol sou schlecht. Wéi schéin dat och vu wäitem liicht. Lecko schmecko. Machen wir mal op Nuet. Ja. Uh, ja, schéin. Ja. Mhm. Ah, den do Glowstone liicht bëssen anescht wéi déi aner. No wat läit dat? I'm under the water. So. Ja, fährt liicht den ee Glowstone net? Wat fir e Glowstone? Déi laanscht d'Maueren, dat ass och. Ah, den, den ass hanner Waasser. Okay, dowéinst liicht dee e bëssen The anescht. glowstone is under the water. It's shining different. Ja. Oh, Merde, hei hunn ech nach eppes vergiess. Ui. So, ech versteck mech do an dengem Bësch hei. Du has mech ni am Liewe fonnt, wa mäin Numm net géif iwwert mer stoen. Jo, virun allem an denger Master Chief Rüstung bass de super getarnt. Ja, ech sot et jo. Äh, Laub. Hei gefällt mer lo nach eppes net. Oh. An onsichtbar fir dech. Schéin. Iwwerhaapt Legion hätt een och kéinte mol weider. Legion ginn ech gär. Ach, de Mound reflektéiert um Waasser. Ah, dat ass schéin. Ech man lo hei nach gär sou Stäipen erof. Fir dass dat net sou fräistoend ass. Sou, lo muss ech mech awer fäerdeg maache goen. Wou gees de hin? Op Esch. Ja. Muss dann zu Esch. Ja. Hei, deen huet jo, deen huet lo eng Frëndin. An da geet een op Esch. Dann muss een och mol op Esch goen, jo. Verréckt. Mike, ech si just nach mir hei wou en zocken. Nee, dat ass net wouer. Obwuel, nee, ass wierklech net wouer. Geschwënn zocke mir och net méi. Dach, bestëmmt och. Come on, wat ass da mat dem Widow do lass? So. So. Naja, ech wënschen nach eppes Schéines. Ech si frou, dass ech mäin Ënnerwaassertunnel fäerdeg kritt hunn. Dofir war ech jo gutt genuch. Benotzt ja. hues du mech. Okay. Ja, ech hätt och einfach mäi Buedem aus dem Inventar nach kéinte benotzen. Ass doch egal. Ja, well da wier ech den iergendwann, wier ech den och iergendwéi lass ginn. Wou wiers du denn da lass ginn? Du muss jo erëm ewechrappen. Oh merde, jo, domm. Ja, wéi domm. Naja. Naja, vill Spaass. Jo, jo. Dir och. Ciao. So. Jo, lo sëtze mer hei. Tja. Wat en Trauerspill. Gell. Soss hu mer ëmmer zu 6 Stéck oder sou gezockt. Ja, déi Zäite sinn eriwwer. Ja. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. Holzi, Holzi, Holz. Oh, do wier eigentlech vill méi sënnvoll. Dat do sou. Holz. Holz. Tor. Ah, so. An da kann een hei Këschten oder sou hisetzen. Hoppla. Jo, ech sinn zefridden esou. War schéin. Ech muss awer elo op d'Toilette. Ech kommen net derlaanscht. So, meine Damen und Herren. Äh, gucken hei. Och wat ass dat fir e Schäissdreck? Ech halen direkt op. Do gëtt haut näischt. Ech sinn direkt. Vläit ginn ech mäi Bicherregal raumen. Oh nö, looss mech och nach, och nach alleng. Oh nee, ma kee schlecht Gewëssen ha. Dat kann jo net sinn. Oh, Looss mech elo hei hänken. Bah, Bibi. Habibi. Soll mer not dann do ënnen eppes kucken? Mer man. Kënne mer man. So. Wat hat da lo HP gär? Spinns du? Ech war enker bei Platin. A lo verléieren ech all Match, entweder well ee rausgeet oder well s den DD hues wou näischt trëfft. Ass einfach ultra nerveg. Mee wat der Däiwel! Do ass e Widow! Mécht iergendeen eppes dogéint? Nee! Fannen et net schéi wanns de sou a mengem Stream jäiz. Also. Muss elo hei mäi Keller ausbuddelen. Mal gucken, wenn man alles so hunn. Oh, hei, tipptopp. Oh Mann! Mir hu gewonnen, mir wäerten da net. Korrekt.